السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Kito di muko 18. Oleh demikian, Ahlus Sunnati wal Jamaah itu ialah as-sawadul a'zam. Apo arti as-sawadul a'zam? Ialah jemaoh ramai. Jemaoh ulamo hok yang ramai. Jadi, kito dok bicaro tentang masalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siapokah Ahlus Sunnah wal Jamaah? Jadi hadis doh kito dok baco minggu lepah dohnyo, iaitu hok sebutnyo iaitu wahiyal jamaah, iaitu keno di atas jemaoh. Apo maksud jemaoh tu? Jemaoh tu makno as-sawadul a'zam, iaitu jemaoh ulamo hok ramai. Dio bersakut paut dengan masalah kito nok turut. Bilo kito nok turut sakni tu, kito wajib luzumul jamaah. Kito keno duduk sekali hok jemaoh. Apo arti jemaoh? Jemaoh situnyo iaitu jemaoh ulamo dan jemaoh ore ramai, ore Isle hok ramai, hok bergantung dengan ulamo tu. Jadi, sebab gaponyo? Sebabnyo iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Hendaklah kamu semuo ni bergantung dengan tali Allah. Maknonyo nok supayo berjemaoh lah. "Wala tafarraqu," dan jange berpecoh beloh. "Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum," dan hendaklah kamu ingat nikmat Allah yang Allah Ta'ala memberi nikmat kepada kamu. "Idh kuntum a'da," ketiko kamu dulu tu duk baloh seteru. "Fa'allafa baina qulubikum," mako Tuhe buat wi baik di antaro kamu. "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana," mako kamu jadi sedaro lah di antaro kamu sakni tu. "Wa kuntum 'ala syafa hufratin minan nar," dan kamu dulu, Tuhe kato, duduk di tepi bira api perpecahe. "Fa anqadhakum minha," Tuhe menyelamatke kamu. "Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Lah tulah Tuhe tunjuk tando-tando Tuhe. Dasar kepado ayat ni, kito keno jemaoh. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ado firman pado ayat yang lain pulo, "Wa ati'ullah," hendaklah kamu taat kepado Allah, "wa rasulah," dan Rasul, "wa la tanaza'u," jange kamu baloh, "fatafshalu," mako kamu akan fashal, tak berjayo lah. "Wa tadhhaba rihukum," dan hile kekuate kamu. "Wasbiru," dan hendaklah kamu sabar. "Innallaha ma'as sabirin," sesungguhnyo Allah Ta'ala bersamo ore sabar. Jadi, oleh demikian, Ahlus Sunnah itu ialah as-sawadul a'zam. Apo as-sawadul a'zam? Jemaoh ramai. Pado ketiko buat muktamar perhimpunan ulama seluruh dunia di Shishan, beberapa tahun yang lalu, pakat setuju di situ bahawa Ahlus Sunnah wal Jamaah, jemaah ulama hok rama tu ialah dale bab akidah ni keno di atah Al-Asy'ariyah, iaitu keno di atah ulama Asy'ariyah dan pengikut-pengikutnya. Keno di atah ulama Asy'ariyah. Lepah tu pulo, fiqah keno di atah mazhab yang empat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Lepah tu pulo tasawuf Junaid. Kerano gapo? Kerano hok ni ni hok diiktiraf dan hok ulama rama lah ni dah. Nah, dan Al-Firqah An-Najiyah, As-Sawadul A'zam, jemaah ulama rama ni panggil firqah najiyah, iaitu golonge yang selamat. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Wa wahidatun fil jannah." So dale syurgo, wa hiyal jamaah, iaitu hok jemaah rama. Kito turut hok jemaah rama ni, yo tak sesat ore turut ore rama ni. Buke turut ore jahil, tapi turut ulama. Ulama hok disaksike oleh ulama kemudie bahawa ulama tu meme ความเชื่อถือ kepercayae dio tu tinggi nah. Nga warok lah, cukup lekak. Nga alim lah. Alim pulo cukup. Hadis lah, tafsir lah, alim belako. Ha, tu. Tu panggil firqah najiyah, firqah yang selamat. Hok Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, kato Nabi kato, "Ala inna man qablakum." Sesungguhnyo ore hok sebelum kamu, min ahlil kitab, daripado ahli kitab, iftaraqu, mereko itu pecoh, ala 72 millah. Pecoh kepado 72. Wa inna hadhihil millah, dan ini agamo ni, Isle ni, sataftariqu ala 73, akan pecoh kepado 73, 72 fin nar. 72 dale nerako, wa wahidatun fil jannah. Dan so sajo dale syurgo, wa hiyal jamaah, dan iaitu jemaah hok rama. Nah, kerana sesungguhnya telah berlaku selepas tahun 260 Hijrah. Selepah daripado 200 Hijrah saat itu berlaku bid'ah Al-Mu'tazilah, iaitu timbul puok Mu'tazilah. Nah, jadi ulama ni dio tok lari, supo sayo dok royak minggu-minggu yang lepah bahawa caro dio, ilmu dio, caro tafsir dio, caro hurai dio, ความเข้าใจ hok dio pehe saat ni semuo serupo bertali ambek daripado Nabi, turun kepado sahabat, turun kepado tabi'in, turun kepado tabi'it tabi'in, turun kepado a'immah, turun kepado ashabil mazahib, turun kepado hamalatul ilmi. Ore-ore hok bawo ilmu tu turun mari sapa kito. Sebab tu ulama ni ado sebut ado tigo nok cek kato jemaah. Nok cek tengok kato jemaah hok Nabi sebut hari tu, ngikut pendapat-pendapat ulama, ado tigo. Pertamonyo al-istiqamah. Al-istiqamah. Ado al-istiqamah, tetap di atas agamo dan betul caronyo. Yang keduonyo al-i'tidal. I'tidal, sederhano, betul, ado adalah, ado keadile. Lepah tu al-wasatiyah, tengoh-tengoh, sederhano. Takdok lah melampau, takdok telajok, takdok kecok, takdok jadi ปัญหา, takdok jadi gapo. ราบรื่น molek marilah tu. Tigo dalil ni. Pio kato? Banyok ulama kato. Di antaronyo Syekh apo ni, Al-Allamah Al-Imam Ali Al-Qari. Dan banyok lagi lah nanti kito sebut depe ni. Sebab tu kito keno raso kato tene, tidok jadi masalah. Dan jemaah ni, Keno di atah jemaoh ulama. Hok pelik-pelik gitu tu yo ado doh gitu. Lepah daripado maso tubik daripado kurung keduo, kurung tigo tu mulo mari. Di antaronyo iaitu Mu'tazilah. Sebab tu ado sebut, nah, ahlul bid'ah ado sebut iaitu ado ne semuo. Ado ne. Ore panggil usulul hawa. Usulul hawa ni puok turut nafsu, turut hawa nafsu, tak betul. Ado ne, koh maso itu, iaitu puok al-jabru, puok Jabariyah ni. Lepah tu al-qadar wal qadariyah. Ado pegang tu Tuhe tak tahu. Lepah tu pulo wal rafdu, Rawafid, Syiah. Lepah tu yang keempat at-tashbih, puok musyabbihah. Puok duk pegang tu Tuhe serupo dengan makhluk. Lepah tu pulo al-mu'attilah, puok ta'til. Ni ado sebut dale kitab tentang perkaro ni hok maso itu. Nah, yo tak lari hok ni ahlul hawa atau usulul hawa. Usul-usul nok jadi hawa ni, gapo nok jadi hawa? Makno kato tak dok turut ulama, dak turut hawa nafsu. Iaitu tak lari pado ne ni. Imma puok-puok ni nyo, iaitu al-jabru, pegang kato Jabariyah. Tidak ada ikhtiar. Nah, tidak ada ikhtiar Jabari, apo ni, Jabariyah. Dan puok Qadariyah, puok pegang kato Tuhe tak tahu. Tuhe tidak, menafikan ilmu Tuhe. Ni yo belako tu tak betul. Lepah tu rafdu, puok Rawafid. Hok tak terimo Saidina Abu Bakar, tak terimo Saidina Umar, Saidina Usman, Saidina Ali. Dale keadae Tuhe sebut dale Quran bahawa mereka itu adalah ore adil semua, semua sahabat ni ore hok Tuhe yang berat dah. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Telah redha Tuhe kepado ore berime. Idh yubayi'unaka tahtasy syajarah. Ketika mereka itu bai'ah engkau, wahai Nabi, di bawah pokok di Hudaibiyah. Fa'alima ma fi qulubihim. Maka Tuhe tahu bare lah hati mereka bersih, suci, sungguh, ikhlas. Fa anzalas sakinata 'alaihim, Tuhe turunkan ketenangan di atas mereka. Wa athabahum fathan qariba, Tuhe balah mereka dengan pembukaan yang dekat. Nah, inilah sebab tu sahabat Syiah tak terima. Syiah ni laknat kepada sahabat. Napok penyelewengannyo. Napok kato sengek belah. Nah, ni panggil Syiah. Dan ado pulo at-tashbih. At-tashbih al-musyabbihah. Tak ado buku apo sehari-sehari tu nok banding Tuhe dengan ore. Tak ado nok banding, tapi gi kok tu. Hok Tuhe sebut, "Fayattabi'una ma tasyabaha." Hok turut bare hok mutasyabih. "Fayattabi'una ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnah." Kerana dia cari fitnah, wabtigha'a ta'wilih, dan nak cari takwil. Nah, ha tu nok cek mudoh-mudoh kato ado penyelewengan, ialah ne perkaro ni. Jabriyah, Qadariyah, apo panggil, Rawafid. Lepah tu Khawarij. Khawarij. Lepah tu tashbih, ta'til. Nah ni usulul hawa. Nah. Dan al-musyabbihah dan lain-lain. Musyabbihah ni iaitu ore hok menserupokan Tuhe dengan makhluk. Tak ngaku kato tidak menserupo, tidak serupo. Tapi kecek sat ni, caro sat ni doh menserupokan. Ha, ni hok jelah. Maka Allah Ta'ala telah bangkit duo imam besar. Lepah pado timbul firaq atau timbul firaq, firqah-firqah sat ni tu banyok. Tuhe bakik sore duo ore ime besa, iaitu Abul Hasan Al-Asy'ari. Abul Hasan Asy'ari ni keturune Abu Musa Al-Asy'ari, sahabiyun jalil, sahabat hok saleh, sahabat hok tekena. Nah, dio keturune itulah. Jadi, Ime Asy'ari yang telah wafat pado tahun 324. Dio wafat, dio mati pado tahun 324. Dio ni duduk 260 maso gitulah dio beranok. Duduk dale kurun yang ketigo lagi. Duduk dale khairul qurun. Hok Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi tu khairul qurun qarni. Sebaik-baik kurun tu kurunku. Thummal ladzina yalunahum. Kemudie ore hok ngeringi, hok selepah daripado kurunku, thummal ladzina yalunahum. Kemudie ore hok selepah daripado tu. Deh. Dan Abu Mansur Al-Maturidi, Abu Mansur Maturidi yang telah wafat pada tahun 333 Hijrah. Abu Mansur Al-Maturidi. Ha, maka kedua-dua bangun menjelaskan akidah ahli sunnah wal jamaah. Duo ore nilah, yo timbul banyok selepah pado tu, timbul puok tu, timbul puok ni. Dan duo ore nilah mari memperbetulkan umat, tak kiro Mu'tazilah lah, tak kiro Khawarij. Semuo ado sebut dale kitab tente masalah puok Syiah, Rawafid, ore hok tolok Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Lepah tu pulo puok Musyabbihah, puok Ta'til, puok Mu'attilah. Nah, hok tidok berime denge ayat dan berime denge setengoh. Ha. Mari sani tu yang ialah akidah para-para as-sahabah dan pengikut-pengikutnyo. Jadi supayo kito dok sebut dulu akidah Ahlussunnah wal Jamaah ni, iaitu buke daripado peseng hok dok tasybih, menserupoke Tuhe. Lepah tu pulo akidah Ahlussunnah wal Jamaah ni pado maso sahabat takdok ore dok kecek hal masalah hal Tuhe ni, deh, takdok hal ayat-ayat mutasyabihah, takdok piyo tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sore apo pun. Lepah pado tu doh. Deh, doh sahabat dio banyok senyap. Sebagaimano warid, amirru bila kaif. Suruh lalu denge takdok kaifiat, tidak memberi kaifiat. Lah tu. Nah, tu akidah pado maso tu. Lepah tu Ime Asy'ari, Abu Mansur Maturidi mari perbetulke. Dan setelah ado penyelewenge, ado sengek habih selerok, mako mari betul semulo. Nok wak mano? Nok wi kelik serupo denge maso sahabat. Nok wi serupo denge maso tabi'in, tabi'it tabi'in. Nok wi maso serupo nge dulu. Nok kelik serupo nge tu. Nok wi senyap. Tokse wi duk bose, tokse wi duk wak tubik ประเด็น ni sokmo. Deh, sebab tu ado takwil. Ado takwil. Takwil denge makno yang layak. Deh, makno hok tidok jauh daripado hok dipehe. Semuo ore pehe lah tu doh. Deh, lepah tu ambik makno hok semuo ulamo tafsir mari hari tu tafsir lah tu. Tu maknonyo ialah akidah para-para sahabah dan pengikut-pengikutnyo. Nah, sebab gapo? Sebab yo ore panggil jale ni, dio jelah ke? Dio jelah. Supo Tuhe sebut. Tuhe kato, "Wa anna hadza sirati mustaqiman." Dan sesungguhnyo ini jale aku mustaqiman, hok betul. Hok betul takdok sengek, takdok napok kecok, takdok apo. Fattabi'uh, mako hendaklah turut. Wala tattabi'us subula. Lepah tu jange dok turut banyok jale. Fatafarraqa bikum an sabilih. Mako buat wi sesak, secoh beloh. bunuh. Ha, ni. Nah. Dengan mendatangkan dalil-dalil nakli dan dalil-dalil akli, serta menolak syubhat-syubhat Mu'tazilah. Jadi Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi, setelah mereka dua orang ni lah mari saat itu, buleh hurai benda-benda hok yang ada masalah. Hok Mu'tazilah duk kecek tentang masalah makhluk, Quran tu makhluk lah. Al-manzilah bainal manzilatain. Orang dosa besar ni duduk di tengoh. Nah, di antara syurga dengan neraka, tak boleh masuk syurga. Lepas tu pula, banyak lagi lah masalah sifat Tuhan. Nah, dan masalah ru'yatullah, masalah tengok Tuhan. Semua hal itu, ya mari hurai sapa ke jelah. Dan akidah tu orang duk buat lah ni. Akidah ni akidah salaf doh lah, tapi akidah para sahabah doh. Tapi pada masa tu ada timbul orang, ada, apa ni, Mu'tazilah, ada firaq-firaq, puak-puak yang duk buat wi keliru ni ada. Musyabbihah, dah tolak musyabbihah. Musyabbihah ni ada serupa, menserupakan Tuhan dengan makhluk. Tuhan ada tangan, Tuhan ada kaki, Tuhan ada mata. Nah, ada tu ada ni, tu panggil musyabbihah, menserupakan Tuhan dengan makhluk. Sedangkan Tuhan sebut dah dalam Quran, "Laisa kamitslihi syai'." Tuhan tak serupa dengan sesuatu. "Wa huwas sami'ul basir." Dan ia Tuhan Sami', Maha Mendengar, Al-Basir, Maha Melihat. Dan Tuhan tak serupa dah. Tuhan royak jelas. Nah, mari duk kacau nak menserupakan lagi. Nak pegang zahir, nak turut betul-betul gitu musyabbihah. Orang panggil musyabbih. Kerana apa? Kerana benda hok baru saat ni tu, dia ชัดเจน, kita nak ตีความ, kita nak hurai masalah, kita nak kata Tuhan tak serupa tu kena kata lah no. Nak pegang lah no Tuhan tak serupa. Nah, iaitu tak leh gi dah, kita kena pegang kata Tuhan tu sedia. Baru tak serupa kerana kita ni baru. Tuhan ni kekal. Baru Tuhan tak serupa. Tuhan pula mukhalafatuhu ta'ala hawadis. Tuhan mukhalafah, Tuhan menyalahi benda baru. Benda baru saat ni tu ada jirim, arad. Jadi benda. Nah, ambil tempat, iaitu ambil พื้นที่ duduk. Nah, yang ambil พื้นที่ dia. Ha, tu benda baru. Lepas tu pula banyak benda, benda-benda baru saat ni tu banyak. Nah, iaitu dia ada masa. Lepas tu pula dia ada, orang panggil, ada tempat, ambil tempat apa semua. Sebab tu kita, nah, tak usah nak pergi kata Tuhan itu tidak serupa, kena ke situ lah. Dia duk kacau, atau setengah duk kacau. Ada tangan, ada mata, duk kacau situ. Sedangkan dah benda tu bahaya. Dah kecek lah tu. Walaupun royak atau tak serupa sekalipun. Kerana benda makhluk ni ada ni, apa kita dah sebut sama ni. Lepas tu, Tuhan tak boleh ada, tak boleh jadi leneh ni. Ha, tu. Tu maknanya menolak musyabbihah dan lain-lain. Nah, daripada kedua. Maka dengan demikian dibangsakan Ahlus Sunnah wal Jamaah kepada kedua. Nah, lepas tu pula, dengan sebab saat ni tu, orang panggil Ahlus Sunnah wal Jamaah ni kena di atas pengikut dalam bab akidah lah. Kalau bab fiqh gak, orang turut mazhab empat tu. Dan hadis pula, ya ada hadis ni. Orang hok turut hadis sunan, sunan sittah. Semua. Hok tu semua tu orang panggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Orang turut Quran. Dan dia tak lari pada, iaitu Quran, ijma', qiyas. Nah, Quran, hadis, ijma', qiyas. Hok ni dah dia tak lari. Tu dalam bab dia pegang hak ni. Nah, kita tengok sendirilah. Kita nak ukur tengok kata hok mana betul belok. Tengok situ ya. Maka jadilah dinamakan dan dipanggil kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah tu Asy'ariyun. Orang panggil Asy'ariyun pengikut-pengikut Imam Asy'ari. Dan Maturidiyun, pengikut-pengikut Imam Turidi. Nah, berkata Al-Imam Al-Qushairi. Imam Qushairi ni ado kitab ore pakai Qushairiyah, dan kitab tasawuf. Imam Qushairi bahawa ulama hadis telah ittifaq bahawa Abul Hasan Ali bin Ismail Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, Imam Qushairi, nah, dia berkata, dia kata gano? Kana, adalah ia Imam Asy'ari itu imaman. Dia ni adalah imam min a'immati ashabil hadis. Dia ni imam di antara imam-imam hadis lah. Wa madhhabuhu, dan mazhab Imam Asy'ari ni madhhabuhum, mazhab mereka lah, mazhab ahlul hadis. Takallama fil usuli, dia ni banyak kecek dalam bab usul, bab akidah. Ala tariqati ahli sunnah, di atas jalan ahli sunnah. Wa radda, dan menolak, alal mukhalifin, di atas orang yang menyalahi, min ahli zayghi wal bid'ah, daripada ahli hok yang condong, senget daripada jalan yang sebenar, jalan yang betul, wal bid'ah, dan bid'ah. Wa kana 'alal mu'tazilati, dan dia adalah di atas Mu'tazilah, wal mubtadi'in, dan orang-orang bid'ah, wal kharijin, dan khawarij sana itu, saifan maslula, serupa dengan pedang hok dicabut daripada sarung lah. Tafaqqahal Asy'ariyyu, nah, belajar oleh Imam Asy'ari ala Abi Ishaq, di atas Abi Ishaq Al-Marwazi, wa Zakaria bin Yahya As-Saji. Nah, ha, tu. Tu maknanya, artinya adalah Imam Asy'ari, imam di antara imam-imam ulama hadis dah. Dia ni orang ahli hadis dah. Ya, serupa Imam Syafi'i ke, Imam Syafi'i ni hadis dah, ya muhaddis dah. Tapi ya tok soh gi situ, ya gi soh fiqh ke, faqih usuli, ya gi kono. Padahal alim belaka, bukan alim bab tu saja, alim belaka. Hadis mano pulok tak tahu. Kalau hadis tak tahu, mano pulok nak boleh kecek. Nah, ha fiqh, ha gapo, ha soh semaye, hadis dah semua tu. Nah, ha, semua hadis semua. Bila sebut kita baca kitab Umm, dah ada semua wari hadis. Semua tu wari hadis. Nah. Ha, tu dalil-dalil bukti Quran, hadis gapo semua dah. Ha, itulah. Imam Asy'ari pun serupa tu juga. Dan mazhabnya ialah mazhab mereka ahlul hadis. Mazhab Asy'ari ni pun mazhab orang-orang alim hadis tu dah. Nah, iaitu gapo? Salaf dah lah. Semua kebanyakan, cuma dia menghuraikan bab masalah mutasyabih, ayat mutasyabihah. Dia nak mengembalikan akidah wi serupa dengan pada masa salaf. Tu mana beliau bercakap tentang ilmu usuluddin di atas jalan ahlus sunnah. Dia banyak kecek hal ni ke. Nah, ilmu dalam Islam ni tubik seretok. Tubik sekali. Tubik pada tempat tu lah. Tubik mari situ belaka Quran hadis tu. Lepas tu, tubik mari pada Nabi, tubik pada sahabat, tubik mari kat tu belaka. Dia tak ada lari dak. Dia tubik mari setoko. Lepas tu dia timbul seretok. Timbul masa tu timbul ilmu akidah, ilmu tauhid, timbul ilmu fiqh, timbul ilmu usul, timbul ilmu tu, ilmu ni. Nah. Ha, kerana Quran, kan Quran ni dia buat orang. Dia menciptakan ilmu. Sebab dia jadi petunjuk. Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Nah. Jadi, inna hudallahi huwal huda. Sesungguhnya petunjuk tu ialah petunjuk Tuhan dah. Nah. Ha. Sebab tu hak ni ni dia dah kena di atas Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lepas tu pula dia turut mazhab hak as-salafus salih dah. Tak ada lari pun sekara kali. Semua hak ni tu nak kembali pada sana belaka. Dan menolak atas mereka yang menyalahi daripada ahli cenderung, ahli zaigh dan ahlul bid'ah. Ahlu zaigh sano tu hok sengek, hok conong. Hok Tuhe sebut, فيتبعون ما، fa ammal ladzina fi qulubihim zaighun. Adapun ore hok dale hati dio conong, fayattabi'una ma tasyabaha. Mako dio turuk bare hok kesamare, hok mutasyabih. Dio turuk tu. Neh, kerano gapo ni tu? Dio kace nok turuk kerano buke turuk laka sangak. Turuk kerano hati nok ko tu, hati dio sengek ko tu. Zaigh. Nah. Ha ni. Bendo-bendo gini lah duk timbul ปัญหา umat Islam, takdok buku gapo. Sayo baco dale sore ulamo besak, duk dale anggoto Ittihad Ulama Muslimin Al-Alami, duduk dale Persatue Ulamo Sedunio. Baco hari ni yo. Nah, dio panggil Al-Islam As-Saudi. Hok ni dio kato, buke sayo kato. Islam Saudi kato. Jadi, dio kace duk nok pakso ore wi tubik kato rupo Islam tu bek tu, bek yo tu. Nah, hok ni masalah jugo. Tak kiro di segi pakaie, tak kiro di segi tu, segi ni caro. Jadi, nok wak tubik suku, wak tubik bek so pulok. Seolah kato lah tu. Nah, sedangke Islam saat ni tu, nah, mari denge hok Tuhe sebut ke, iaitu, wa anna hadza sirati mustaqiman. Nah, fattabi'uh wa la tattabi'us subula. Jadi napok mustaqiman. Kalu kito tengok, yo jelah. Nah, napok jelah, napok ชัดเจน. Tak kiro dale bab gapo pun. Napok luah. Kerano Islam tu sendiri ke, ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj. Tuhe takdok nok wi jadi dek kesepite di atah kamu. Nah, Islam tu, agamo Islam tu buke pesen pakso ore, la ikraha fid din. Takdok pakso ore. Lepah tu lah agamo Islam ni tu semuo layok, buleh ore pakai belako. Tak kiro sapo pun. Buke kato nok ambik budayo kito atau nok ambik hok kito mari pangkap wi ore lain saat ni tu turuk kito. Islam. Nah, pakaie dio tudung aurah yo Islamnyo. Tu asal dionyo. Nah, tudung aurah. Lepah tu pulok Islam ni nyo di segi, tak kiro lah. Tak kiro lah. Nah, dale segi kehidupe gapo semuo saat ni tu hidup di atah garise agamo Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Ha, tu. Ado. Lah ni, kerano gapo? Kerano ado ore panggil cubo-cubo nok บังคับ, nok บังคับใช้. Nah, nok ambik hok pehame demo tu บังคับใช้. Sebab tu lah banyok dio ado sebut hok sayo baco hari ni. Dio kato, tengok duk บังคับ ore. บังคับ. บังคับ apo yo misal pakai contoh. Yo ore Saudi ni yo keno pakai burdah dulu ke, keno tudung habih. Yo kato apo kato, naik kapal nyo buko bih. Hidup ko negeri lain, takdok kelubung, takdok gapo. Nok yo kato, Islam ni tu, kito nok wi ore tu sendiri. Nok wi ore tu sendiri saat ni tu. Nah, wi dio terimo denge kona daripado dio sendiri. Nok wi yo pehe sungguh agamo. Nok wi sapa sungguh masuk. Nah, ha, tu. Jadi, sebab tu lah kito nok sapa agamo hok ni tu, wi semuo hok ni tu ore buleh terimo. Ore terimo, ore terimo denge penuh hati. Nah. Ha, tu kalu kito nok baco gak banyok lagi lah. Banyok bendo-bendo hok yang kito keno. Lah ni tu ore panggil ore pakak. Pakak ulamo pun napok doh kato tak keno jale dio. Pah tengok napok Allah deh. Banyok bendo-bendo hok yang bercanggoh denge pendirie จุดยืน kade-kade denge apo ni, duk hukum gitu gini gapo semuo tu, banyok จุดยืน kito malah nok sebut. Tapi nok oyak kato bendo tu menyalahi denge agamo tu banyok. Nah. Ha, tu buke kito kato lah, kito duk baco hok duk sebut ulamo-ulamo duk sebut. Nah, tak kiro dale ulamo hok sedunio banyok duk sebut. Dan di ulamo-ulamo Azhar, dan di Mesir banyok. Tu napok. Napok ado ore panggil ciri-ciri kato sengek lebih kure hok ni tu. Takdok jadi selari dok. Nah. Ha. Kito pun buke kito kato kito sendiri, ambik hok ulamo kato. Hok ulamo jugo wak kaji, yo ke? Wak kaji, yo. Tu maknonyo, dan adalah beliau, Imam Asy'ari, merupakan pedang yang dicabut daripada sarungnya kerana menolok atas Al-Mu'tazilah dan orang-orang bid'ah dan Khawarij. Nah, beliau belajar ilmu fiqh di atas Abu Ishaq Al-Marwazi dan Zakaria Yahya As-Saji. Ha, tu. Berkata Al-Imam Al-Baihaqi, Imam Baihaqi ado sebut, dio kato, "Inna Abal Hasan Al-Asy'ariyya rahimahullah." Sesungguhnya Abu Hasan Asy'ari ini lam yuhdits fi dinillahi hadatha. Abu Hasan Asy'ari tidak menciptakan dalam agamo Allah ni, iaitu satu rekaan. Tak dok kato dok rekoh sendiri tu, dok. Walam ya'ti fihi bi bid'ah, dan tidak mendatangkan padanya dengan bid'ah. Bal akhadha aqawil as-sahabah. Bahkan dia ambil kata-kata sahabat wa tabi'in dan tabi'in, wa man ba'dahum, dan mereka hok selepah daripada tu, minal a'immah, daripada imam-imam, fi usuliddin, dalam usuluddin, tauhid, fa nasaraha, maka dia tulungnya, bi ziyadatin, dengan tambah, wa syarhin, dan dengan hurai, wa tabyin, dan menyata. Wa anna ma qalu fil usuli, dan bahawa barang hok mereka berkata pada usul, wa jaa bihi syar'u, dan datang dengannya syarak, sahihun fil uqul, sahih pada akal, khilafa ma za'ama ahlul ahwa, menyalahi barang hok seka oleh ahli hawa nafsu. Fakana fi bayanihi, maka adalah ia pada kenyataan dia taqwiyatan, nak menguat, linusrati ahli sunnati wal jamaah, untuk nak tulung sunnah wal jamaah, minal a'immah, daripada imam-imam, ka Abi Hanifata, supo ngan Abu Hanifah, wa Sufyan ats-Tsauri, dan supo Sufyan Tsauri, min ahlil Kufah, daripada ahli Kufah, wal Auza'i wa ghairih, dan Auza'i wa ghairih min ahli Syam, daripada ahli Syam, wa Malikin, dan Imam Malik, wa Syafi'i, dan Syafi'i min ahlil Haramain, daripada orang Mekah Madinah, wa Ahmad bin Hanbal, dan Ahmad bin Hanbal, wa ghairih, dan yang lain, min ahlil hadis, daripada ahli hadis, kal Bukhari wa Muslim, supo Bukhari Muslim, imamai ahlil athar, dua imam ahli hadis, wa huffazis sunan, dan orang hapa-hapa, nah, hadis-hadis allati alaiha, wa yang berlaku di atasnya madarus syar'i, nah, ar-raja', tempat kembali syarak, radhiyallahu anhum ajma'in. Semua mereka itu mudah-mudahan Tuhan redha. Apa maksud? Artinya, nak royak kato Abu Hasan Asy'ari ni tak dok rekoh gapo dok kali, supo setengoh-setengoh. Nah, tak dok rekoh apo. Nah, tidak menciptakan dalam agama Allah satu rekaan dan tidak mendatangkan padanya dengan bid'ah. Bahkan beliau ambik kata-kata para sahabah. Semua hal itu ambik pada kata-kata sahabah. Buat kajian. Nah. Dan para-para tabi'in dan mereka yang kemudian daripada mereka. Orang hok selepah dah sahabat tabi'in tu. Daripada imam-imam pada ilmu usuluddin. Dia ambik orang-orang hok alim. Nah, maka ia menolongnya usuluddin dengan mensyarahkan, menerangkan. Tak ado tu gapo, dia mari dok terang. Nah, syarah jelas. Dan bahawa apa yang mereka berkata pada usul dan perkara yang mendatangkan dengannya oleh syarak adalah sahih, betul pada akal-akal. Nah, jadi mereka dia ambik daripada kata-kata sahabat dan bahawa apa yang mereka berkata pada usul dan perkara yang mendatangkan dengannya oleh syarak adalah sahih, betul, serupa. Deh. Ha, sebab tu dia kira kata akal, akal ni pun tak lari. Nah, akal ni tak lari. Apa hok akal fikirnya, iaitu dia ilmu. Bila jadi ilmu, dia tak bercanggah dengan syarak. Tapi hok kadang-kadang saat ni tu akal tak sapa hok tu ialah. Nah. Ha, tu. Tidak seperti apa berkata dengannya dan disangka dengannya oleh ahli hawa nafsu. Tak serupa dengan orang-orang hok duk kata kecek serupa dengan Al-Khawarij, puak Khawarij, puak Ar-Rawafid, puak Syiah contohnya, puak apa lagi, Al-Mu'tazilah, tak serupa, Jabariyah, tak serupa puak Jabariyah, tidak serupa Qadariyah, tidak. Dan tidak serupa juga Musyabbihah dengan puak-puak hok serupakan Tuhan dengan makhluk tu. Nah, maka adalah pada penerangannya, sebab dia duk hurai sani tu, jadi menguatkan kepada menolong Ahlus Sunnah wal Jamaah daripada imam-imam, dia boleh tolong. Nah, jadi tolong pula seperti Imam Abu Hanifah lah, serupa dengan Abu Hanifah dan Sufyan Ats-Tsauri daripada Ahlul Kufah dan serupa Imam Auza'i dan lain-lain. Banyaklah daripada Ahlus Syam dan Imam Malik dan Imam Syafi'i daripada ahli dua tanah haram dan Ahmad bin Hanbal dan lain-lainnya daripada ahli hadis, dan seperti Imam Al-Bukhari dan Muslim, dua imam ahlul athar dan hafiz as-sunan yang ada di atasnya lingkungan syarak radhiyallahu anhum. Tak ada lari pun sekara kali. Serupa dengan demo tu. Nah, ha ni tengok ulama-ulama sebut. Nah, ha, boleh jadi demo kata, "Ustaz duk sebut, apa duk sebut kok mano ni?" Nah, kita tak tahu apa dah. Orang panggil kitab ni bila kita buat ke kena lalu. Lah ni kita nampak ada sengek banyak. Bila sengek banyak, kita rasa tak betul demo, demo nak kata betul, ikutlah demo tu. Tapi kita ni kita kata tak betul, kita wajib kena jelas. Nah, kepada orang-orang awam. Kerana orang-orang awam ni kadang-kadang pengaruh. Nah, sengek gi tahu ke mano, lepas tu pula Allah, terik tak meneting kadang-kadang. Nah, terik meneting. Ha ni. Jadi kita kena hurai benda ni, royak tu ni, hok betul be ni. Pas demo tak usah dak pi serabut apa. Kalau orang royak tak leh, ni Quran hadis, Quran, Quran, Quran hadis. Nah. Hok ni bukan tak ada Quran hadis, hok kita Quran hadis betul juga. Jangan duk faham kata bukan ni, hok demo so Quran hadis dak. Fiqh kita duk ngaji mazhab Syafi'i, ambek pada Quran hadis belaka. Ada demo tak ada ni. Hok demo ni, demo tu ni Syafi'i, Asy'ari, hok kita Quran sunnah lah. Ambek pada Quran sunnah belaka. Jangan silap faham. Nah, bahkan demo tu baca habis dah hadis-hadis semua. Demo mari hipung. Nah. Ha, inilah benda-benda yang patut. Nah, ha, kita saat ni tu kena reti benda-benda lah ni. Berkata Al-Faqih Abu Bakar As-Sairafi, وكانت المعتزلة قد رفعوا رؤوسهم حتى نشأ الأشعري فحجزهم في أقماع السماسم. Arti adalah Mu'tazilah mengangkat kepala mereka tinggi hingga lahir Imam Syafi'i, Imam Asy'ari. Mu'tazilah ni Allah kau belum tubok. Jengok naik tinggi lah. Bedah habis orang. Nah, supaya kita dulu, kau mula-mula kita tak piya lawan senyap, dah ikut demo kata gapo, akak tak lawan weh. Tak piya sebut perkara, oh, muka. Nah, bunyi kasar ke gogeng, gogeng, gogeng. Ai lah ni bukan kita jawab. Ulama-ulama Arab akak jawab habis dah. Maka tak ada piya dok soreh buk pun. Lah ni. Kerana gapo? Tahu cerak kata sengek. Nah, Islam dak buku Islam suku. Hok tu jangan nak campur tu. Ada setengah lagi kuat tu bukan Islam bukan. Tak leh katalah tu. Saudara kita. Nah, kerana duk kira Islam tak Islam ni kira mucak. Kira mayat, kira ahlul kiblah. أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة hatta kok nung. Nah, duk kira kata diperintah aku saat itu suruh perang hingga ngucak. Jadi dem ngucak tu Islam belaka. Nampak malah kau tu pun masuk Islam ngucak dah, tak maya lama cakap dah. Nah, tapi tak ada nampak sujud apa, makan pun tak ada makan babi apa. Hai, dia pun tanya hukum lah Islam. Muka kau dia masuk Islam juruh itu ngucak tanda wak bak juruh dah tu. Nah, buku kata Islam itu suku. Pas jadi Islam saudara kita. Tapi cara แนวคิด, cara mikir tu kata dak kena. Nah, ha, tak betul lah tu. Dia kata tak betul, bukan kita kata tak betul. Ulama kata tak betul. Nah, nampak sengek tu ada. Ha, mak tahu anak tersengek. Tengok nok gi tak leh tu. Kokak, kokak, kokak. Deh. Ha, belagoh mato popeng, popeng, ha, tak leh. Deh. Ha, apo kato molok, ha, molok, gegeh beloh. Ha, apo kato tu, ha, gegeh beloh. Dia tahu ke mano tu. Nah. Ha, gogeng-gogeng tu. Situ ya. Bah buke bab tu saja. Allah, ni banyok. Deh. Lah ni, ni ore panggil ado negaro Arab tu duk baik nge Yahudi. Ado lah ni. Lepah tu pulo duk fatwa tu baik. Kato mace-mace lah jemaoh. Jemaoh ni adolah jemaoh hok irhabi, hok sesak, mace-mace. Duk menghukum ke ore Isle. Nah, jadi mano ke mano tu? Ha, ni bendo-bendo gini lah. Nok royak kato lari pado asal tu banyok. Nah. Jadi Mu'tazilah tu duk tinggi maso tu sehinggo bakik Imam Asy'ari, mako ia menghalangkan mereko pado hancuran racun. Nah. Imam Asy'ari ni lah buat wi semuo hal ni tu tak leh bengoh dah. Tak leh bengoh dah. Pakak meneteh bih. Ha, ni supo lah ni, lah ni ulamo pakak bangun bih. Ulamo ku Arab, ku ulamo ku mano tu kato, tak leh gini, tak leh, tak leh. Dah pakak meneteh. Buke meneteh ni dak royak. Bendo menjelahke kato caro tu tak keno lah tu. Di segi usuluddin, di segi fiqh, di segi gapo lebih kure lah. Buke semuo dak keno. Ado keno tu banyok. Nah, tapi hok tak keno sani tu sikik, tapi sikik sani mudarat. Keno royak. Mudarat, nyakit. Nah. Ha. Banyok sajalah. Ha, berkato Imam As-Subki, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.